Om, awak dek pecinta teh talua, Om. Awak pecinta teh talua lo nyo, Bang. Samo arti tu, Bang. Cubo Om minum teh talua campua reko samo lado, Om. Oi, teh talua campua reko, pakai lado. Ateh, ateh, ateh kudo, ateh alek tu namonyo tu. Aduh, ado je lah. Kalau bisa awak OTW ka kadai Om kini, ah, jadilah. Dek OTW ka kadai Om kini ko jadilah. Apo yang indak untuak kalian-kalian yang mangomen ko? Tapi, ko yang terpenting, jan lupo like, salin link, tambahkan favorit yang nyo request di komentar, di-posting ulang, wajib posting ulang ka yang nonton ko. Tu di-like, di-like lah. Ciao, bali teh talua dulu. Teh telur, menambah stamina. Pom, pom. Royco raso ayam yo, ko Royco raso ayam sama Royco. Cabe. Tunggu. Nah, sebelum kita masukin cabenya ke dalam ya, kawan-kawan, ya, awak ada informasi untuk kawan-kawan. Jan lupo kawan singgah ka Ayam Balakak Fried Jariang awak, lokasinyo ko. Nyo di dakek simpang Presiden Khatib. Di sabalah Lamun Ombak ya, kawan-kawan. Di dakek lampu merah sabalah kanan, kawan-kawan, nyo di muko JNE. Atau buek ajo di Google Map, Jalan Joni Anwar nomor 43. Oke, sanak? Masukin cabenya ya, guys, ya. Oh. Oke. Kita aduk. Ya Allah. Kancang. Raso ko asin padih bacampua talua. Ya. Lamak makan pare dari patang tu yang pernah iko. Iko cek cari eso ampek babadi, ampek babadi ya. Kalian kalau penasaran, cubo makan di rumah. Ya Allah. Like, like, like.